Okay, yo. It's a common and a Mugusa Mohan, and Nadia, and Nefiada, and Nayada, Edikai, and what are you, Entianano, a common one, or Mubacom, Sa, a common one, or Bacosa, Bacoma, I could see at the Tiana, the Yeno, the Chisaso, Yawaha, and Amakuma, Kudunum. Aha, anya sam kutua e wo manhia ayefie akwamane ne kusua e koso oha ema bi wo so antrowa e bi so bonchene e bi bodawro anya sam kutua kra e wo ha
Yo sabe dia ya wa eso de nyame kofo ya friend eso de nyame wono elale na go fuma empepe omu odi agro no ahayo biti pa nya asam ketwa na asante ma na ye na ya hyase no elane de di kan na no na nya ne tiase omo baba be papa kwa mu ama nananom afufu adaba awu adaba eti nananom akofo odi kan aba be papa kwa ama nananom asana judade no pa ya hyase judade nananom akofo ana omo elkom eni pa wa hapa nya asam ketwa ana di omo se ene na ko kasa de ko ene no ama asaka na no kasa akofo ena property ben midaba sesa muti bisa me nana himano emisa okoni krachi eza akonfo no yewo ohina sasiso na yekom enti amamre kwa no de yesa yeba aya konfo nyina ebe kira yedo na tumia ekita ye no ebe yi akira amansan na agura yedi ne adwumade edi yasatimanu ese ebe yi akira obia area aja na nahima akwan ntina yeba no nti amamre kwa no sa na ese ye no ayoro ho na aka e na yeni na abre na ese na
yetimi edi agro ye nyama ahodo edi aja ina nanu ekwe ana togbe oha mia na mekasai mi pie basabasa na mi pie abontia na o se bibi esi ana asem kese de esi enti mabedu mehia aha asantima mu ne ahifo nyina me mamudie ne akonfo a omuba abeja ahifo ni nyina no me da mu nyina ase na ikura no me so be baa no obia nim se na me ye me djuma afa me no asa me free ano obia be hu mitumi a me dia ba ha mi senteni a mitimi ye wo ekuma huro ahifo ni nim nyina no ese bi che bibi ansa na me free akọ eti enche ye chose ahini ne badwoma na fra ya sore na ya gonna starting obeye bibi o ha pa nya sepketua Otikwa kwa swa club ya Sante Kotoko hene otikrawi blawi awoma swa na setu abebio na nani abre ato asanteman ene abese no susai na debo esri na watinte wodi ogina bra wei otikwa kwa swa so be no bia hune mobo emu aya ana asantuma ma odamrifa abambofo enso ewa ha yi abambofo wa ha abambo no emu odene asante ne guswa na Asantema ni abre na efiadai esanse asantema du pon kese bi pa na etutu amada bre kese abeda ho asantema ra wate kokoso na setu abebio wate krawi brawi ahoma so
kwa baba champion TV so Mejumoso ana wada ma wudi Midindi Comforter ana comforter ana wada ma ana da jasa na sante ma ayase na ma ko mo ko ali asam na abaka acha sante mai yo asma meka acha sante mai say akom fitete odon kuma na ba akom so because of sabi akom ayo boy sama oboa ayo tumia na me boy ade ma obia ti akom efitete na shene amani pay na moyi amani ya ni se ayo na nana santi ma wonya ni be ko na kura no enena ye jani kwan na ani akonfo bi bia na yi ye dika yi ano asana to obiaba enuti ene wa ha asa ye be twakan na ma die kwa mu die be pa chawo da bi be pa chawo ana dia akonfo ye wie ye die ye beda nana atase wose omuna ebaba be bie ekwan mu eda nana ase wadawo ma na yayo imeyi enka nana ma konfo de kam libre seni wo yo di bebe eni edi ka be tie asase ni so eya mane wo so ansa aba yo mama yi no yen kwa wasi na pra na yakado to konfo a wona hwan dopo konfo a wona hwan dopo de konfo kwampoku konfo bonse dopo konfo no wo mo yaba asanti memo ya ebi abrafo ho dopo e brani ma sante he wa brani yaba na chame ase chama ro so fo yo chama bo so fo e brano ba o fo me so e brani chama ro so fo o kamera no aka asam tumfo o so tumfo agura no nta chama na bo so denjuna ma kom ana bunjuna ma mata kemi ni so amamre ntonjere da obio ye bibia ama jibi wa santima bombeni unye esi edu abajibi unye esi abajibi no nye bia bra na abajibi ana mena kachira wo kami chira munya mini chira ma so ko mensa be mampo be mo ba be bo bi so mo bia wo me wo so dada mena kachira wo ana bia yo me chama konfo na ehim so no chama konfo atufo ni chama konfo nana togbe kajinapo wona omusa edinanim ana empempe omoso eche omobobre nana togbe kajinapo wona omusa edinanim amamra ni amane ekoso pa enya sanketwa amamla ni amane ekoso
ebi anaba yire na chama akofo na atiasi dwom no awo him so no ena ya ne breda nan kofo ebi kwa mu pa elisese na akofo mo se eye yetimi hyase eye bibia ni kwa mu bio Yasaka nana kwa kubusa nana mwa kwa baba chopia so ye buru kada ji wadama ena de yehu semani abrepa edro nyina enkadem wadama ede futo na de befa afidie so ama nana ma konfo ne bia ka santeman futo amre mo nyina ne se sempre asa wo se nyina Jesus eni ni de tai pro bia sante kotoko se amamre ni amane ayeyi yede tai na chi Serbia sempre dia bekoso ebize se bije bu kompo ko ya chira se ni pa ke bank me kuwa ye nyina ese eye nana onya ne kra chi ko ye no enti ne nyina ye dua o hwe ye miami beya ebi fi Holland ebi fi Australia ebi fi Japan se mo nyina do mo ni nyam e ba beta adwumadi ati e je mega cha konfo nyina se nyina nka mo nya ba ko Serbia bia be ye ebize so we Serbia ni ayo bo konfo sinam ya se ni ewe esi asantema obi kire Ghana obi kire ye nyina nka adwumu nya ba ko e fa mo ayuga yo yabana na kwa ko sama se na also ya ko ni sai me de nana kwatin wa fa mani Actually, Holland. Otufo ba Holland 2002 no, and osi asante for onyina yanke ehumom. And yake ehu abom. Yate Asante Traditional Council. Holland. And then memuno no ababa yanya Asante man Europe. The whole Europe. Yes, kita 30 countries. Ya chese nyina etie nyina ya tutu ana mwamba ya baba yenda na ema mieye enanda na mese wanya ako Asante for him Holland Asante Traditional Council odado eso ana ese ama Asante atre otufu ada Roma ya ma mieye ya be ya baba ne kama na ya je ma me kwai kra se ma me ya waya no wayebi ama ye na mamre ne amane ya chese eto so de chese na e ba ya no me ahwe minifa so a enkoso hima owo Holland Asante for enkoso hima endam ni djuma we die ni ti no ena na mese wa agbono ahima ewo Holland
ɔno nso na adwuma a wɔyɛ share a ɛwɔ Holland no alatafoɔ yi dɔm to petrol no ɔno ɔka wɔn ɛdan no ɛho bi ɛna owura yi so ɔno nso solar light a ɛwɔ Europe gyina no ɔno nso ɛpɛnimu ɛwɔ hɔnom nti na ɔbaa so ɔbaa bɛhwɛ n'agya sɛ ɔbɛyɛ no so ɔnya contract bi wɔ ase a na ɔsɔ ɔde solar light ne ade aba nyɛ sɛ wɔn baa so ɔbaa bɛhwɛ no kɔkɛ wɔn ba no ɔbaa baa bɛhwɛ ɛyɛ yi nam Ashanti traditional council. Na ne abɛda wase. You are welcome to Ghana. Okay, how do you see the culture? Well, it's a very rich culture, and I'm happy to see that it is still alive here. Because in a lot of countries, the culture flows away, and people have other habits. And I think in Ghana, and especially the Ashanti culture, is very good in preserving their culture. It's very powerful. But Nana said you are a queen. In your position, what do you have in your position as a queen? What do I have in my position as a queen? Yeah. You mean for the culture? Yeah. For the culture. I think it is very important that also the culture in Holland, among the Ghanaian people, but also among the people from Suriname and from all the Caribbean islands, that they also know from the history that this is also a part of the culture. So when I come home, I have a lot of pictures and stories, and I'm going to share them. I find my way to share them, I promise you. Thank you. Your name, you are welcome. My name is Nanantui. Nanantui Bosiako. How do you see the culture about the Ghana or the Queen Otumfuo said to do our culture, Ashanti? So our culture is the same like in Suriname, because I'm from Suriname, and the way we live is the same in Ghana. And our future and what we think how to do is come together to make sure that everybody that's on the Caribbean or in Suriname and everywhere, we try to make them come back home, let them see that the way we live in Ghana or in Africa is the same in where we live. As the slave trade, they bring us apart, and now it's time to come together and to make one unity. So are you Ghanaian? I'm from Suriname, and yes. Yes. Okay. For today, I'm a Ghanaian. Today you are Ghanaian. Yes. And tomorrow you'll be one. And for always. Okay. What did he say? Me patron me so yafra me na ensuo be ya boden onsu buate agenim Otumfuo Santene ne dampra no hene ana ne nkoso ne me so me Holland. So nana unuan moment mi amade na wo ka chiro mo Ashanti obi kai obi kire just ana dia me behu ne ye no eja nana ma se wa nya ko se de me nue kan ye Santefo hema owo Holland ya se sia na ne sunti ama Europe ye nya Asante man Europe a ye ne e ba ye Finland, Denmark, Germany, just Europe, Austria, Belgium, Holland, ye nyina ye beka en Suriname ye nyina ye kan bomaba enti amamra ne amani ekosu media men kan say enani da pai di kan ya wo msa me yahene nso mahunu edwabo say mani age papa ye ntwa take it and say yesika enti me ka kire obi bia mutie eye TV champion TV say ba ko pe minim say Holland fo mu tie Amsterdam mu hwe Germany mu hwe Finland plane no enyansan obi anto ticket na omumra wo ba so na obi bia ya Champions TV #1 enu ntiri adamase ma kabina se ntwaye nana wo so ba kwa ba meje wo so am FM na kwadwobo si me free a chance obo konfo yo na de na obeka we de wani tua se de mpenfo kan se mamre ne trusu se ya akonfo am be yes anu ma we ya emra bia no se odafo betima bie kwa na yeyi eti na mpenfo ka bi se wo me ne wo ye se bi Otumfuo bepeje obe bibia ni nyina agya ye ne akonfo eso anye de akonfo no chinti eti na ejira so eti aba yaba ya amamre ne amane e de ama odefo ama bibia nso akoso na eso ye kan ma sabi o enuanom asofo na omu sole a ye na ye de a ene de sabi se ne abesa asasi so ama mo hu se de ye kom ye ne ebebie sa no
omo de sabio ye pe bibia afrom ho eti na bibi ni ane aka omo na de omo ba ye de be ya amamre ne amane ama nanan ma hunu se tete obi ka tete obi so kire ye gusu ye nya da biala da ye kokura so ye bank to na omo ba beto aso Enti me catch you bibia mutie eye TV champion TV say ba ko pe minim say Holland for mutie Amsterdam mo hwe Germany mo hwe Finland play no enyansan obi anto ticket na omumra wo ba so pe bibia ya Champions TV number 1 enu ti ya damase
binu ma kabina se ntwaye nana wo so ba kwaba mejo so am ya fam na nakwadwobosi a me free a chance obo konfo yo na de na obeka we de wani tua se de mpenfo kan se ya mamre na tu se ya akonfo am be yes anu ma we ya emra bia no se odafo betima bie kwa bana yeyi etina mpenfo ka bi se ewo me na we yense se bi otumfo bepeje obe bibia ni nyina agya ye ne akonfo eso anye de akonfo anochinti etina ejira so enti aba ya amamre ni amane e de ama odafo ama bibia so akoso na eso ye kan ma se bi oyenuanom asofo na omu sole a ye na ye de a na de se bi se ni abesa asasi so ama mo hu se de ye kom ye na ebebie sa no omu de se bi o ye pe bibia afri omo etina bibi ni ane aka omo na de omo ba ye de ebe ya amamre ni amane ye ama na nan mo hu se tete obi ka tete obi so kire ye gusu a ye nya da biala da ye kokura so ye bank to no omo ba beto aso Kwa baba champion TV so Mejumoso nana wada ma wudi Butindi Comforter nana Comforter nana wada ma nana da jasa na sante ma ayase na ma ko ya sam na abaka acha santamani yo asma meka acha santamani say akom fitete odon kuma de ba akom so because of sabe akom ayo boy sama oboa ayo tumia na me boy adi ma obia ti akom efitete nana shene amani pay na moye amani ya ni se ayo na santi ma wonya ni be ko na kura no
ɛnana ye jani kwan na ya ni akonfo bi bia na yi ye di ka yi ano ansana tuko biaba enuti ene e wa ha so ye betwa kwan be pa chawo da bi be pa chawo anadi akonfo ye wie ye die ye beda nana atase wase omuna ebaba do bie ekwan mu eda nana ase wadawo ma na yayo imeyi enka nana ma confront ya kamudi brese ni wo yo di bebe Kwa baba champion TV so mejumoso ana wada ma wudi midindi comforter ana comforter ana wada ma ana da yasha na sante ma
Yo sabre dia. Na na alata fo yi don tu petrol no. Ono ka o ma dan no no. Ahu bi. Ana owura yi so ono so soda light. E wo Europe jina no ono so pandimu e wo honom. Enti no ba so ba behwe nature so be no so nya contract bi wa sia no so the soda light ni ade abanye se o mo ba so ba behwe no koke. O ba no ma ba behwe. Ayi na ma Ashanti traditional council. You are welcome to Ghana. Okay, how do you see the culture? Well, it's a very rich culture, and I'm happy to see that it is still alive here. Because in a lot of countries, the culture flows away, and people have other habits. And I think in Ghana, and especially the Ashanti culture, is very good in preserving their culture. It's very powerful. But Nana say you are a queen. In your position, what do you have in your position as a queen? What do I have in my position as a queen? You mean for the culture? Yeah. For the culture. I think it is very important that also the culture in Holland, among the Ghanaian people, but also among the people from Suriname and from all the Caribbean islands, that they also know from the history that this is also a part of the culture. So when I come home, I have a lot of pictures and stories, and I'm gonna share them. I find my way to share them, I promise you. Thank you. Your name, you are welcome. My name is Nanantui. Nanantui Bosiako. How do you see the culture about the Ghana or the Queen Otumfuo Osei Tutu, our culture, Ashanti? So our culture is the same like in Suriname, because I'm from Suriname, and the way we live is the same in Ghana. And our future and what we think how to do is come together to make sure that everybody that's on the Caribbean or in Suriname and everywhere, we try to make them come back home. Let them see that the way we live in Ghana or in Africa is the same in where we live. As the slave trade, they bring us apart, and now it's time to come together and to make one unity. So are you Ghanaian? I'm from Suriname, and yes. Yes. Okay. For today, I'm a Ghanaian. Today you are Ghanaian. Yes. And tomorrow you'll be one. And for always. Okay. Within this.
Yasaka nana kwa kubusa nana mwa kwa baba chopia so ye buru kada ji wadama ena de ye wonsomani abrepa do nyina enkadem wadama e de futu na de fa afidie so ama nana ba konfo ne bia ka santeman futu amre mo nyina ne se sempre asa e wo se nyina ji susu eni nim de tai e pro bia sante kotoko em se amamre ni amane ayeyi ye de ta na chi Serve ya sempre de sibia be koso o bi se bi bu nko ko ya chira se si ani participant me kuwa ye nyina ese eye nana onya ne kra chi ko ye no enti ne nyina ye dua o hwe ye miami be ya e bi fi Holland e bi fi Australia e bi fi Japan se mo nyina do mo ni nyam e ba be ta adwumadi ati e je mega cha konfo nyina se nyina nka mo nyina ba ko serve ya bia be ye e bi se so serve bi nyina ayo fo konfo sinam ya se ni ewe esi asantema obi kire Ghana obi kire ye nyina nka adwumu nye baako ne fa mo ayuga yo jabana na kwa kubo sama se na also Yasaka nana kwa kubusa nana mwa kwa baba chopia so ye buru kada ji wadama ena de ye wonsomani abrepa do nyina enkadem wadama e de futu na de fa afidie so ama nana ba konfo ne bia ka santeman futu amre mo nyina ne se sempre asa e wo se nyina ji susu eni nim de tai e pro bia sante kotoko em se amamre ni amane ayeyi ye de ta na chi serve ya sempre de sibia be koso o bi se bi bu nko ko ya chira se si ani participant me kuwa ye nyina ese eye nana onya ne kra chi ko ye no enti ne nyina ye dua o hwe ye miami be ya e bi fi Holland e bi fi Australia e bi fi Japan se mo nyina do mo ni nyam e ba be ta adwumadi ati e je mega cha konfo nyina se nyina nka mo nyina ba ko serve ya bia be ye e bi se so serve bi nyina ayo fo konfo sinam ya se ni ewe esi asantema obi kire Ghana obi kire ye nyina nka adwumu nye baako ne fa mo ayuga yo jabana na kwa kubo sama se na also ya say me de nana kwatin wa fa mani na fa atoni Holland otufo ba Holland 2002 no and osi asantifo o nyina yanke ehumom and yake ehu abom yati Ashanti Traditional Council ewo Holland and then memuno no ababa ye nya Asanteman Europe ewo the whole Europe ye say kita 30 countries ya chese nyina enti nyina ya tutu na mwamba ye baba ye na na ma mieye enanda na mese wanya ako Asantefo hima wo Holland Ashanti Traditional Council odado eso ana ese ama Asante atre otufu adaroma ye ma mieye ya be
apagya mu. Kwa baba champion TV so Mejumoso Nana wadama udi Mutindi Comforta Nana Comforta Nana wadama Nana da yasa tema